بونجور. معي إلزا اليوم. اسمي صوفي كيلزي. أنا أخطوفونيست، وإلزا على طول بترافقني حتى أخبر قصص للأولاد الصغار، لأنه هي كمان كتير بتحب القصص، كتير بتحب الكتب. بحب كتير أقرأ قصص للأولاد لهدف معين، إنه هالشغلة كتير مفيدة لإلهم بكذا نقطة، بالنسبة لحكيهم، بالنسبة لاستعمالهم للكلمات، تركيب الجمل عندهم، وبتجهزهم كمان هن يتعلقوا بالكتاب أكيد ويصيروا يميزوا الأحرف لو ما بيقروا بعد كتير منيح وكل الأحرف، وقت يكونوا هن عم بيتعلموهم ويصيروا شوي شوي هن يستلزوا بالقراية. Notre histoire pour aujourd'hui s'appelle le paresseux. Un vrai Paresseux. Un vrai champion. Le paresseux, un vrai champion. C'est l'histoire d'aujourd'hui. Le paresseux, le plus champion. Un vrai champion. Ce livre a été écrit par Andrew Murray. Ce livre est Jacques Tickle. Le paresseux, un vrai champion. Le paresseux هو نوع من السعدين. هيدا نوع من السعدين. هو هون شفناه بهالصورة هون. هيدا هو، وهو عم بيقولوا هون انه هو عن جد بطل. هلا بنشوف بطل بشو. Au cœur de la jungle et en milieu de matinée, le paresseux dort à point fermé. Pendant ce temps-là, tous les autres animaux sont bien réveillés. بنص الغابة الصبح السعدان الباريسو نايم، وبهالوقت بقية الحيوانات كل الباقيين نايمين؟ لا، كتير واعيين. كلهم واعيين إلا هو. Le guépard est sur le tapis roulant pour travailler sa vitesse. L'éléphant fait des haltères pour ses abdos. pour travailler sa force. الفهد على التابي، على التريدميل، على التابي حتى يركض ويتدرب لسرعته ليصير أسرع وأسرع. الفيل عم بيحمل أوزان حتى يصير كمان أقوى وأقوى. كل الحيوانات عم بيعملوا شيء. Le kangourou saute sur le trampoline pour travailler sa détente. Le singe agrippe une liane pour travailler son balancement. Le kangourou عم بنط على الترامبولين حتى يشتغل على حاله وعلى الليونة تبعيته، حتى هو يكون عم يتدرب. السعدان هو كمش اليان وعم بيتمرجح، عم بيتمايل حتى يتدرب انه يقدر يكمشهم ويروح من شجرة لشجرة احلى واحلى من قبل. بضل عم بيتمرنوا كلهم كل واحد على شغلة. ما هيك إلزا؟ Et le paresseux, tu ne voudrais pas? Pendant que paresseux reste dans son hamac pour travailler son sommeil. Bravo! بهالوقت الباريسو السعدان نايم، عم بحسن قدرة النوم عنده، عم بينام أكتر وأكتر. Ce paresseux est bien fainéant, dit Guépard. الفهد بيقول شو كسلان. Tout ce qu'il sait faire, c'est rester allongé, renchérit éléphant. الفيل عم بيقول ما بيعرف إلا يضل ملقح، بضل ملقح. À somnoler dans son hamac, ajoute kangourou. الكانغورو عم بيقول إنه هو بضل نايم ونعسان
بالشبك بالمرجوحة تبعيته اللي كلها شبك. Eh, paresseux, s'écrie Singe, nous travaillons tous très dur. Que dirais-tu de te lever et de faire quelque chose toi aussi? بيقوم هيداك السعدان بعيط له بيقول له ايه باريسو شو رأيك إذا بتقوم وبتعمل شيء؟ كلنا عم نتحرك، كلنا عم نعمل شيء، كلنا عم نتمرن، وأنت ما عم تعمل شيء، ما عم بيعمل شيء أبدا إلا ينام. Paresseux ouvre lentement un œil. Singe, répond-il, si tu travailles si dur, montre-nous ta force et essaie donc de soulever les haltères d'éléphant. بيقوم بيفتح عينه الباريسو الكسلان بيقول له للسعدان بيقول له ما زالك هالقد قوي فرجينا إذا فيك تحمل الأوزان تبع الفيل. راح السعدان على تاني صورة لا يجرب. Facile, dit Singe en attrapant les haltères. Éléphant se met à glousser en se moquant de ses efforts. بيقوم السعدان بيقول هيني بيروح ليجرب يحمل الأوزان يلي عادة بيحملهم الفيل. ببلش الفيل يضحك عم يضحك عليه لأنه كتير تقال ما بيقدر هو يحملهم. Singe finit par tomber à la renverse. Les haltères sont bien trop lourds pour lui. بيقوم السعدان بيوقع على الأرض لأنه ما بيقدر يحملهم. Éléphant, dit Singe vexé, si tu crois que c'est si facile, essaie donc de bondir comme kangourou. Alors, Éléphant se met à sauter sur le trampoline. Kangourou éclate de rire, mais soudain, بيقوم السعدان بيزعل وقت الفيل بيضحك عليه. بيقول له ما زالك هيك روح وفرجيني كيف انت كمان فيك تروح تنط على الترامبولين. هيدا الترامبولين مثل الكانغورو. بيروح الفيل والكانغورو ببلش يضحك ويضحك عليه وفجأة بدنا نشوف شو بيصير. Éléphant passe au travers du trampoline. Ne me regarde pas comme ça, kangourou, ronchonne Éléphant de mauvaise humeur. Est-ce que tu peux courir comme guépard, toi? Kangourou monte sur le tapis roulant. Guépard se met à ricaner. Quand kangourou بيقوم الفيل هو وعم بنط على الترامبولين كسر خزق الترامبولين وقع بالأرض. بعصب بيزعل بيقول له للكانغورو ما زالك عم تضحك علي فرجيني إذا أنت بتقدر تركض مثل الفهد. هون بيروح ليركض على التابي على التريدميل. ومين عم يضحك عليه هلا؟ الفهد بلش يضحك على الكانغورو. Et soudain, il atterrit sur son derrière. Guépard, dit Kangourou d'un air fâché, puisque tu es si malin, montre-nous si tu sais te balancer comme singe. بيقوم بيوقع لورا بيقول له لرفيقه ما زالك هالقد قوي فرجينا إذا أنت يا فهد بتقدر تتمايل وتتمرجح مثل السعدان. Sans hésiter une seconde, Guépard s'accroche à la liane et commence à se balancer tout droit sur بيقوم الفهد دغري بسرعة بيركض وبيكمش اليان بيكمشها هيك تبعيت الشجرة وبيبلش يتمرجح على الإليفان بيضرب بالإليفان et il se cogne contre l'éléphant ضرب بالفيل. Tous les animaux
finissent par être très en colère. Tout ça ne mène à rien, grommelle-t-il. Qui nous a donné toutes ces mauvaises idées? كل الحيوانات بالغابة ببلشوا كلهم يعصبوا ويزعلوا وبيقولوا لبعضهم مين هو اللي عطينا كل هالأفكار؟ كل هالأفكار العاطلة مين هيدا؟ تعرفي مين؟ ما تقولي ما Ce n'est pas moi, dit Guépard. J'étais occupé à courir. بيقوم الفهد بيقول مش أنا. أنا كنت occupé لأركض. كان مشغول عم بيركض. هيدا هو الفهد. كان عم بيتدرب على التبي. Kangourou dit c'est pas moi. Moi j'étais occupé à sauter sur le. J'étais occupé à bondir. الكانغورو بيقول مش أنا كنت مشغول عم نط. كنت عم بتدرب وعم نط. Ce n'est pas moi, dit l'éléphant. J'étais occupé à porter. بيقوم الفيل بيقول مش أنا كنت مشغول عم بحمل الأوزان. Et ce n'est pas moi, dit singe. J'étais occupé à me balancer. Tous en même temps, les animaux se tournent vers paresseux. بيقوم كمان السعدان بيقول لهم مش أنا كنت مشغول عم بتمايل عم بتمرجح. بيقوموا كل الحيوانات بيبرموا صوت paresseux. Paresseux, s'écrie-t-il. C'est toi qui as provoqué cette bagarre. Paresseux, بعيطوا له كلهم. Paresseux, يا كسلان. أنت اللي سببت هيدي الخناقة كلها من وراك. Paresseux se retourne mollement. Vous comprenez maintenant, dit-il, chacun de nous est doué pour quelque chose. Courir, bondir, porter ou se balancer. Mais moi, je suis un vrai champion parce que moi, je suis le meilleur pour. Le paresseux برم صوبهم وبلش يحكيهم بيقول لهم ليكو هلا كلكم فهمتوا كل حدا منا كتير قوي بشغلته بشغلة وحدة. حدا بيكون قوي وسريع بالركض. حدا بيكون قادر. حدا منكم بيقدر ينط. حدا منكم بيقدر يحمل اشياء كتير تقيلة. حدا منكم بيقدر يتمايل ويتمرجح بقلب الشجر. بس أنا كتير قوي بشغلة وحدة كمان. بشغلة وحدة. Dormir! S'écrient tous les animaux en chœur. كلهم بيقولوا بالنوم. كلهم متفقين إنه هو قوي بالنوم. Exactement, dit paresseux. Et sur ces mots, il s'étire, il bâille et se rendort profondément. مظبوط. بيقول لهم الكسلان. وهون ببلش هو يشد بحاله يمد حاله ويتاوب وبيرجع بيخفى. مين اللي كان عم بيتاوب كل شوي هلأ اليوم بالقصة مثل السعدان الكسلان؟ خلصت قصتنا لليوم. On a fini. مين اليوم كان كتير هيك عم بشتشت وعم بيتاوب قدام الكل؟ أنا ولا أنت؟
Tu as sommeil? Elsa بعدها نعسانة. Bye les amis, à la semaine prochaine pour une autre histoire. Tu veux aller dormir? Tu veux faire une sieste? Je vais te coucher. C'est plutôt toi qui fais chaque journée une sieste. Oui, c'est ça. Yaret, j'aime bien faire la sieste, c'est vrai, samedi ou dimanche. Allez, bye les amis. Attendez. Elsa veut vous montrer quelque chose. Et le paresseux de la maison. Le paresseux de la maison arrive. Elsa va vous montrer le petit paresseux de la maison. Vite. Allez, ils t'attendent, ils t'attendent. C'est le chat. Le chat Oreo, notre chat Oreo. Allez, Oreo, tu l'as attrapé? Non, c'est le plus paresseux de la maison. Elle n'arrive pas à l'attraper. Et aussi, il est très paresseux quand même. C'est juste. Elle dort tout le temps. C'est elle, le paresseux de la maison, le Kesslin. Allez, bye, bon week-end. Bye.